Hello guys, nangnui haimena ze kelum de lei, anui Zeme Hill Riders lam gene. Anui namai ge video kahachibe, nangnui haimena hanggene tewang gai dai ze lamui lei. Pelam zene traffic rules ze, henei kum tingkum 2025 ge, railangbe March ge penui ne information peipat kai ze bambe luigum ze anui, nangnui haimena hangge peichi gai ze lamui lei. Ziemmena kekieme ne chi ze la leu bui, zaine chî makme du bam ze bam la leu bui lei. Apau ziegene anui nangnui hanggene awareness kat tew ze anui video teleu gai de lei. Nangnui apau video ze ketie kedui pi tew kai lau, anui gu video zene, apau zene, haimena hangge information kibe kat kau de lei, be ze anui du lu tau ze bam de lei. Pelam zene, nangnui haimena ne du chi zai seu ze ngau ze lamui de lei. Mai kat pat ze mai kat, mai kat pat ze mai kat ze ziemmena lei ze apau gu lam ge penui dage aware kai makbe ziegene, zaine penui dage teinti kai makbe ziegene, ziemmena kechîng hena du chai tat ze lamui de lei. Apau ziegene anui Zeme Hill Riders lam gene nangnui ze hungme ziegene, anui zatme ze hungme ziegene, nangnui hangge keduibe ze ndu video tew gai ze lamui lei. Pelam zene anui bam cham cham ze lamui lei, state kacham cham ze lamui lei. Eu lei, ziemmena mi hangsame gu district kana ne strict tew ze, fine lu ze, bam mak du bam ze lamui lei. Kane su ziemmena mi hangsame gu state zai, mi hangsame gu district kana ne strict tu tew tat ze lamui de lei. Apau ziegene, anui apau lam ge important tew ze ne peipat kai ze lamui de lei. Ziemmena kekieme ne gari teibe ge nting gai mak ze, zaine ziemmena kekieme ne gari teibe ge chî lu se du penui rules ge follow tew gai mak ze bambe ziegene, penui ringting du nggakeu gai dime du misongga ze bam de lei. Apau ziegene ke lei, ramme zatme, zaine akina sime, anui gari tei ze bambe leine apau gu traffic rules ze anui aide pethau di gu lei kacheube lu tau lu ze follow tew ke lei be ze anui Zeme Hill Riders lam gene nangnui haimena ze du kekiambe sam pei gai de lei kacheube apau video gene keduine rang gai de lei. Anui ngka ge, anui gu video gene types of offence kacheube ze du anui aige misongga list kaikeu bam luigum ze anui damkeu de lei, na ze nangnui haimena anui gu president, club gu president lam gene apau lam ge ngking dai ke lei kacheube rang gai da. Ngkane anui kat, kat, kat tew ze ngkingkeu tew ke. Chige, aipau peu ze ram gum ze tarik 1 March ke 2025. Nai kum March ke tarik 1 gene pau information le pat ti kau da, zai pebam leine ge follow tew tat chi lamui de lei. Pau ne anui Zeme, chising ra hangge, luneibe ziegene, karangkeu da. Railangbe ge tewsak lu ze gari teime. Drunken driving. Tewsak lu ze gari teime, anui ndai ki nzua lau di zai na, 15000 nzua gu lei. Pau ziegene anui ke lei, i le su mak ka, a kangmeram le su mak ka, anui tewsak lu ze gari tei mak ke lei. Tewsak kai dezaine, anui tage next level mi lungdibe. Mi keu pat ti ti de lei. Eu lei hangsam ne rang lei. Tewsak penui a, tewsak mak se du chai a mai na chai da accident tew na tew de cheu lei, eu lei, chi du petau lei. Tewsak mak se du mi ma sia mai na ga na chai mai chai de lei. Kane, tewsak kai dege anui mi keu, mi lungdibe pat. Chigene ngkeu ne, 100 ge 75 mak zai 80 gane, tewsakbe gene anui chaibe accident na pat kangkie de lei. Kane mi mang sia ze, hereube dau ba ne, 20, 15 run lei. Pau zene tewsak lu ze ke lei, anui gari tei mak ke lei, nang chu government ne, police ne tuipat kai lu gene, ntak ku ne nang 15000 nzu ra hangge chang gu de lei. Yes. Zai pau kangkeu dezaine, riding without helmet. Helmet kai mak ze gari teibe. Gari ge, car le mâ lei na helmet kai kai nang ta da. Helmet ne du chi la da, ngkau gari ge helmet kai ka nang mei be ze. Bike and scooty. Bike teime, scooty teime chi ra. Nangnui helmet kai mak ze, tatpat below ge police ne tui de lei dezaine ne, 1000. Ai rang chi chak kai la ni. Nangnui chi nzua ra sau ze, nangnui gu life le risk de lei. Helmet kai mak teibe ge. Ndamai ge Haflong ge happen de ze, anui hemna ne chi la leu gu lei. Helmet kai makbe gene chigume pat ku de lei. Chai mak rabe gene helmet kai makbe gene chai de lei. Anui mi pei ra, ai Zeme gu, anui Zemena gu mi pei ra ne, nu kasangbe kau lei. Pau ziegene helmet peibe kacheube ze, policeme nang chu traffic rulesme ne rule teleu ze helmet kai lau, kai lau, kai lau bambe. Nang gu rangkâng tew ane penui, nang gu rangkâng tew ni ze penui rangkâng ma lei. Nsu nang gu life risk penui pei lakbe ziegene. Peize nang gu life te, peize a gume accident gene, peize nggai lakbe ziegene, nangnui chu, anui chu hung ze penui rang kau de lei, rangkâng kanzua ba ne, mâ du mâ lei, nsu nang gu life te nang hung di zai na ne, helmet ze kai ze bam lau kacheube, i ne, anui ne rang gai de lei. Zai chipau ngkeu zene seat belt. Anui seat belt kai mak ze gari teime. Ai ga pi gu medai hang da. Bike ka seat belt ga da. Bike ka, kane ai pi gu medai teime car tei ze bamme hangge. Aipau information da. Seat belt nang kai mak ze police ne nang chu ngau ze tuipat ti zai na ne nang chang kat nzu gu lei. Chizu anui nting ai ke lei. Seat belt ge anui hangge safety kibe, kedibe bam de lei. Anui seat belt kai di zai na anui gari le tat chu bam lau du, le gai dibe lu anui kanguibe lu du pat pat tang. Ngui ngak kaibe lu kechang du anai chu alert gum ze he. Chi tew bam de lei. Pau zene anui seat belt kai lu tei sing a lei, nang seat belt kai mak ti ze tuipat ti lei na nang chige chang kat nzu gu lei be rang ai de. Apau ngkang keu dai dezaine using mobile phone while driving. He, nang gari drive tew ze bam lu zai, bike tei ze bam lu zai. Nang gari tei de lei dezaine ne mobile phone den ra mak ra lei. Chide nang kanrabe chi de lei dezaine ne chang mengeu nzu lei. Chide ketewbe ne penui anui hangge alert, he, awareness kai lau dezaine ne nang gari tei ze nang phone ra de lei dezaine ne nang phone gene nang pura focus tew du lei. Nang gari kakreibe lu nang ngai nu lei. Pau ziegene message wang du, call wang du, he. You just have to, like, sangga nang ne a gumbe, ekdom nang dage alert bam di zane, nang gari kereu lei di zane, nang pui nang peu chu zai, nang kangkung chu zai, rang chi chak en lau, i ngga gari kereu lei, he. Pau ziegene, nang gu life risk tew mak rabe hang ziegene, penui aige fine ze kai ku lei, kacheube, aigene rang da. Chang mengeu nzu lei, nang phone tei lu ze gari tei de. Zai chipau kangkeu zaine, anui driving license, valid driving license ga ze gari tei ze bamme. Ga kekime anui strict mak bam ba kunung ka rang gum ze, rang wai dei ze. Anui state kecham kecham lamui, district kecham kecham lamui. Chige, i le soma ka checking pau strict mak pi zai na ne, driving license du apply tew ra du ning mak la lei. Tew bui le su du, tingkum hedai chang di, gari tei ba, kum kereu, kum kereu kat tei, kum kereu mengeu gari a tei, kane driving license tu ga ku ramme. Anui Zeme, misongga ze lamui lei. Nangnui, anui bam ma strict ma lei, anui gu district, anui gu town ma strict ma lei, chi strict ba hang runne, anui ning ta ke lei. Driving license le nai ting ane documents kat chang di ku de lei. Pau ziegene anui driving license ga ze, police ne tui gai di mai da nang chang mengeu 5000 nzu gu lei. Pau ziegene driving license teleu kam ra hangge anui Zeme chu rai de lei. Kane, ngka driving license ndaigum tew ra mei be, pampui chi makme bam zai na anui Zeme Hill Riders bau chu phone tew gai lau, phone tew lu ze, ne wai di zai ne anui driving license nangnui gu du teleu dui lei. Apply anui club ge driving license, yes, apply tew gu ram du lamui lei. Pau ziegene kau kau kanang mei, nangnui phone tew zai ne rang kam mai gu lei, nang gu driving license. Learner ane langkat langna ne pa tu smart card anui keu kat. Ma zai, keu na chang mak ke, keu kat pi gum lung ge nang gu driving license lu pat dui lei. Pau ziegene tew ra ning ze bam ma ne, lak kai lau, ai du rang de lei. Next point keu dai dezaine, triple riding on two wheeler kacheu lei ni. Pi guâ kena gari ge hangchum tau ma ra. He, hangchum tau ma ra kacheube ngkau ne ai ne penui kai lau ze na ne risk kasang kau lei. Tewbi no pi guâ kena gari ge hangchum tau ra gene capacity du, ne du mak ku lei. Zene kantaupeu sau ze kakereipeu hangge risk kasang ku lei. Pau ziegene chi ngau de lei dizai na ne chang kat nzu lei traffic police ne he. Pau ziegene traffic police sua ne nangnui chua ge kai ba penui rangkâng nzu lei kai ba pei ze alert bam ra. Alert. Penui lungge peichi bam ra ne kai ku lei. Zu penui kai ba ne anui gu life risk tew lak pe ziegene peichi bam ra. Zene hingbe kat bam dezaine, o, acheu da, acheu zene, tew mak ku kacheu zene penui kai ku lei. Pau ziegene nangnui haimena, anui haimena chi ke lei, hangchum kacheube, pi guâ kena ge ntau ma ra lei kacheube ze. Aipau peu ge continue tew ze, tingkat i le acheu ku da. Aine anui a kangpeu na na hangge mpuiki ne mi kangme hangkat chu ngau dai da. Ngau dai ge wi la chaki ha lei. Cheu sui. Ge, cheu le maka mi kang da, chalo, chalo, ntoi du, ntoi du. Hangga pe checking dau ga. Rangkâng nzu ga. Rangkâng pungbe pungba se a za ta rangkâng pung ma le. I ne nzu dai ya chi di. Ngau mei. Mi kangme chu ngai da. Taibe tew lu ze, leu rau ze, ngai da. Kane nga kum langbe, aipau ram lau da. Taibe tew ba mi a ning ai sui, leu rau pung ai da. Kane nta ku rangkâng nzu mpha mai dai he. Pau ziegene anui taibe tew du panchui chi lu ze, taibe tew rangge. Aine anui chu ketei bi ra da. Nang ting ke. Ze chipau kangkeu ai zaine, driving without a valid insurance. Gari gu insurance ga ze, ngka gari teime misongga ze lamui da. Pau ziegene aige anui nting ai ke lei. Gari gu insurance apply tew ra hangge anui chang kereu ngkai nang ku ma lei. Chang na chang chum lu ne anui insurance anui apply tew di kau lei. Zai gari gu insurance bam di luage anui tage advantage misongga la lei. Nang mâ tew lei ze mang sia ze gari sia di mei accident tew mai zai du, nang aipau claim tew di lei. He, chige company lam ne 50 to 60% penui ne anui chu nga gu lei. Pau zene ke lei, zai nang kane, insurance valid ga dibe nang tei lu ze, teki ro ze bam luage nang chu tui pat ti zai nang ne nang chang na nzua gu lei. 2000 rupees fine tew gu lei. Berai de lei. Zaine next point keu dai zaine, driving without a valid pollution certificate kacheu de lei. Aige, ziemmena kekime ne pollution certificate nkau meibe chî mak me misongga za lu mei lei. Gari teibe, bike, scooty, car bam kam lei pollution certificate ze. Ngka anui India government ge aide nting sang di kau lei, pollution control kai nibe ziegene. Pau ziegene, teleu mak ze chau la mei, chize teleu le lau, chi teleu ra hung kau ma lei, hai ke ring e, hai ke ngkai ne teleu bi kau lei. Pau ziegene nang kai lu su du, chi teleu ra ngau ra ze teleu mak pe luage, nang chu police ne, traffic police ne tui pat ti lei ze na ne nang chang kereu nzua gu lei ni. Pam tak da lei chang kereu nzua rabe ze, he. Pau ziegene haimena apau ramme chie ke lei, chî mak ze bam zaine, apau gene anui heli ke lei. Chî lu ze chau gume heli mak ze bam mei, nang le heli du lau. Because nang ketewbe meram peu hangge chang kereu dane pei lau. Hai kat, hai na pei ngau ra ze, he. Pau ziegene anui nangnui chu hungbe ziegene, haimena teleu ke lei kacheube ze, apau lam ge pollution certificate ramme rang de lei. Zai apau ngkangkeu zene anui dangerous driving, he, zai over speed teime gari, public road ge. Ziemmena bam ruage, ziemmena hai tatbe, mpui ge anui, gari speed ze i gum ze. Mi du mi gu life ge cheu pat pat ta, nchai kui bi gai, he. Cheu ze teilia ai neibe, hegi neibe lungsui pat pat de lei, pau zene aige anui nting ai ke lei. Anui gari speed tei ze bam di zai na ne nang risk ke la de lei, he. Haimena hai ruagene, kekime gari tei ze bambe mpui gene nang speed teibe luage, nang du risk ta, zai, nang kangpeu du risk lei. I ya gari teichi lei. I gari teichibe ne nang dai ki nang tewlia ze bam lu su teichi makpeu ne wang ze nang chu ketau ai mai ga accident tew ba kat kau lei. Chaibe nai accident, chaibe du kat ta, accident du kat ta, teichipeu su ma, teichi makpeu su ma, chai na chai mai de me. Teichipeu ringchu da lei mak kasui. Teichipeu gari i da lei mak kasui. Chai mai na hangna chai tau de lei. Pau ne nang dai ki gari teichi bam le su, helia mak ke lei, anui teilia mak ke lei, speed tei ze public bam ge chu mak ke lei. Teichi makpeu ne nang chu ketau ai da na chia, prong gabe ge chang tau lei. Pau ne anui chipau ge, public me gu mpui ge, he. Chi anui gari speed tei ze bamme. Ti police ne ngau di zai na, tui pat zai na nang chang mengeu nzua gu lei, 5000 rupees, he. Zai, anui achu challan wang aibe luage anui, i karuna question tew tew lei, he. Achu police tew sau mak kai lu ze, police achu tui mak kai lu ngkau gu challan wang lau chu cheu lei. Kane nang na case pet nang tei lu tat tibe luage, nang gu gari number ngau ai ne dau di kau de. Nchu tew sau lu ze, nang gu number king zi neu nang tai gu nai ting a. Gari gu number lu ai ne dau da, chige challan tew da, mi gu phone ge message hung du da. Nang gu challan chang mengeu. He, aigum ze, nchi cha, nchi cha pat dibe ze, nang gu number ngau ai ne dau di kau de. Pau ne ke lei, anui public gu road ge, anui gari teibe ge, tei speed ne tei mak ke lei, kane rules chai sui ze, nting ze anui gari tei ke lei, nang chang mengeu nzua ma ra hang ziegene, berai de lei. Apau ngkangkeu de zene, not making way for emergency vehicles, he. Emergency vehicles se anui ngkau meibe chi da. Chige ngkau se, dina ze, alarm kaibe, gari, ambulance tu, he. Ngka hemi rube ge mei, zene police he, emergency penui kau ziemmena chu nga ra tat, chipau ramme alarm kaibe gari emergency gari wang de lei di zene ne, alarm pat, gari pat de lei di zene ne, anui haimena chi ra, mi ndai ki gara ga de busy me su du, he. Pe kung ge left side ke mbia gai lu ze penui chu mpui pei ra lei kacheu lei. Kane chi cheu mak ke, cheu ze overtake tew ze, nsa ze, penui chu tat ze, penui gu rules follow tew mak ze, traffic rules ke nangnui ne against tew de lei di zai na ne chang kereu nzua lei cheu lei ni. Nungka, nung kangpeu ne rang de lei. Nang chu tew nsau ra du nang ta da, mai ting a, kangchingbe rei chang di lu me. Nang gu number crack. Kai da na dau da. Nang gu phone number ge, registration number ge, message wang du da. Chang kereu wang du da ni chale. Na nang chi challan pei mak ta ne nang gu gari da nang mâ da bu insurance ka teleu tau da. Kacheube ne ting process le kam dibe ziegene, nting gai ke lei kacheube anui ne rang gai de lei. Chipau kangkeu de zene overloading, he. Gari gu, government ne gari gu capacity teleu lamui, he. Apau ke pung a, apau ke pung ma ra. Auto ge lei ze mina gum ke pung ra, apau ke pung ra. Ga passenger gari ram ge lei ze, Ka small cruiser so mak ka, he, zai loading kedi kedibe mero pung le so mak ka, aipau KG pung di, aipau K pung di, he. Chigum ze, keu ne flight kechang le cheu ra zang ka. KG gum ke run pung ra, mi keu pung di na, kau se, acheube pe ga bam ziegene, anui. Pi gau kena so ma, gari medai so ma, anui overloading pung di zai na, nta ku ne chang kai nzu gu lei. He. Ai diang kau se, tew so lu du, tew so mi keu, tew so nei me. Anui aigumbe face tew tew, i ngkeu nei me, he, lu ngkeu nei me. Aigumbe kahereube anui dau du lei pau ne. Nang overloading ne nchu dau di zai na ne, chang kai nzu gu lei pau ne, aige du anui nting ai ke lei ze rang ai de lei. Pau ngkang keu dai dezaine signal jumping, he. Signal jumping. Traffic rules ke anui ngau ze la da. Ngka Haflong ga sui cheu ze signal kai ze, cheu ba gari. Kanu su du anui gu traffic police kai ze lamui. Penui ne whistle mi ze lamui. He. Penui whistle kam mi pe ge left, right te ra penui signal pe kam mai ze lamui. Kanu su nang chi follow tew mak ze. Traffic rules si mak ke nang tangka di mei. Traffic rules nang follow tew mak ze nang overspeed ke na nang brake lak ze tat ti mei. He. Acheube ge tui de lei dezai na ne. Chang mengeu. Chang mengeu, bam tak ta lei ni. Chang mengeu nzu lei nang. Pau ziegene anui nting ai ke lei, rangkâng kanzube sau ze, ziemmena meramme gu life lei nang risk pei gu lei. Apau ziegene nang, acheu mak ke lei, anui aige rules kai ze bambe leine ze, ntane kai gu ma lei. Piwang kam lu ze, o, acheu ne iu de lei, ze Indian government ne chi lu ze kai gu de lei. Anui state ge bamme, district ge bamme, village ge, kau kau lung ze bambe leine, he. Aiga police ga de, acheu ze, anui lung di ze, gum ramme anui mai mak ke lei, kacheube ze, anui aigene rang ai de lei. Zai chipau ngkang keu ai zaine, kum 18 chang mak ge gari tei ze bamme. He, chipaume, da ke sa. 25,000. 25. Chang kai mengeu nzu ra hangge tew gai la de lei. Chang kai mengeu ze poine mak ka. Second hand scooty a lui dai di kau da. Pau ne chang kai mengeu nzu ra, tew run mak ze RC registration certificate the. Kum kat hangge penui ne cancel tew tun lei. Pau zene anui nting ai ke lei. With 3 years in prison. Yes. Aipau chang la rei. Rules chuklau la rei. Kane aipau rei kane. Ma tew da. Pau zene anui nting ai ke lei, chang kai mengeu nzu gu lei, zai nang gu registration certificate ze kum kat cancel tew tun lei government ne. Pau ziegene, aige, kum 18 chang mak ze gari tei ze bam chu anui mâ rang dau lakbe lamui. Nang na chu reimi lau, puipeu chu du anui kesia ndam dau lakbe ke la lei nui. Nang na chu reimi kum 18 chang mak kuta tew gari tei a, anui mipuipeu chu rangchi lakbe bam di lei. Kuta tewbi lau zai na, mpuipeu ne gari du lui mak ku, nai ting e. Nangnui teibuime rei, mpuipeu kia du kia lau lei. Kane, dau daume penui kangme. School tewme, teki rume ne za nang gu gari tei pi nchi le, please, tei da nchi le, he. Lu na lu chum tei dege, tei chi da. Penui puipeu pe na gari tei chi lei me chi ma lei. Kane penui kam gu ne tei pro, pro tei chi da. Tei chi lu ze, alia tat zene pe ge tok riam. Ka nai ting, mi kinam ram le so mak ka, mi hem ram le so mak ka, penui geu keu di kau mei. Penui mikcheu tit ti mei. Penui pei pe dak ti mei, sam dak ne, he. Aigum problem char ga, tingkum pi dege kau se, mâ du leu si du documents kat tu ga. Aigum problem ze face tew, ke ze anui ka face tew ze bam de lei. Pau zene ke lei, mi, i ne rang rang lei. Nzinai da nai du kia ai da lei, he. Penui peu ne lui lei mei, penui pau ne gari lui lei mei, he. Hangchum chu lu napoine ramme helmet kai ma. Under is 16, 17 years kau ramme lei. Nangnui chau ne gari lui lau, peu lui lei, anui kia ba kat chi ta de lei. Helmet kai lau, nangnui driving license ramme, teleu nchi chang ma na, tak dau test lau, acheu rang ai ta lei. Pau zene, puipeu chu runne anui depend tew mak ke ke lei, anui kia di, kia duime chu ne, misi, mi kinam ram chu, underage ne gari tei ze, ngau di zai na ne anui kia ai ke lei. Government runne anui chu strict tew ze, anui hang run pie bam ta di ze, anui du government chu pau lam ge support tew ai ke lei. Mi zatme, ngau dau di zai na ne, mi kinam lungkeube zai chang mak ze bam le su du, anui ngau ga kia ze, rang ze, anui lungwang ke lei be, pau lam du keduine rai de lei. Namai anui, aipau, anui kelam bau ne pau video tew ba ne. Follow tew mak dau lak chu bambe ziegene tew ai de lei. Anui point ze kecham kechamme point rangkeu ai da, nangnui ngau kam seu kam lamui de lei. Pau zene ke lei, nangnui zu leu rau ze follow tew ai ke lei. He. Pat makbe kesiabe pat mak suage anui nting ai ke lei. Kechaibe run mak ze, nang pum gaibe run mak ze, anui mi heu ra du misongga ze, perong ga ge nsum ai rabe ga bam de lei. Pau ziegene pau video teleu gai de lei. Zai ngkeune ze anui zatme, ngka, anui zatme ngkau kau bamme lamme Assam, Manipur, Nagaland ge problem ke kecham chamme face tew ze lamui lei. Kane ngkeune ze Haflong, mi chi la bam mak te ga anui chi chang mak lei, kane mi Haflong ge bam ziegene anui keu ne chi tat che bam de lei. Chai kang sang ne, mina keringme ga pat pe ria la de lei. Accident tew che, Kaurampeu che, Nimnompeu che, Laisuangpeu che, Hangrumpeu che, Melangperampeu che lei, Kobingrampeu lei mi, aigumbe ga mi chang ga anui dau bam de lei. Chai dibe chang ga anui le ku ta tew da lau. Kia la kia dau la ka, accident tew nibe chang ga, pau zene anui zatme ke lei, apau ge anui nting ai ke lei. Gari tei ma dau lak de lei, nai ting rehei ge. Gari ne mak nang ku ta tew dui lau, mpi ne nta kak sena tat dui bei nang, ku nta kak sena mpi ne tatbe, gari ne nta kak kena mpui tew tu ni da sui. Gari ya kelak leine ge, zina kelak ge, gari gabe ga de lei ka. Kelak leine ge, pi gu mazai, pi gu kena mazai, medai medai mazai, kechum. Gari gabe ki kelak ga de lei, zina sun du gari ki pe mui de lei. Tei ma dau lak ti de ga, kelak leine gari a tei la de lei. Kane, anai gari tei ze bam le su du, nting ai ke lei. Nang ta, nta kak medai tewbe ge, nta kak kat, minute kat tewbe, ta tewbe peu ne nchu tew chat da yabe ting chang di de lei. Pau ziegene anui nting ze, keu ne kenu ka rangkeu dime, tewsak che bamme du ke lei, anui nting ai ke lei. Tewsak ta lau ga i du nang du rangchi la lei. Kane nang tat rap suage, nang tewbe ta, tew kam nang tat chang zun lu zaine, nang ki la mong chai lu tewsak lu lau. Chi a ma du kenam ga lei. Kane anui tewsak kai lu ze, mai tat ku lei, mi keu pat che, chige gari teibe, chigene accident kechai du pat che bam de lei. Pau zene namai, anui zatme chu anui hung ze bam le su du. Mâ du anui tewchi lak ka, pau zene pau video ne anui chî ma dau lak che bam zene anui video teleu ai de lei. Ze nangnui du hereu lau ze ke lei, government chu support tewbe tew ze. Zai nang karenne nang chu support tewbe tew ze. Zai anui zatme chu support tewbe tew ze. Follow tew ke lei. Zai pau video anui kedui ne su tew de lei. Zai loi rap suage, anui gu club gu secretary ta gene anui kedui ne sam king ai lu ze lui tew de lei. To de lei, haimena chu. Acheu ze, video lei ze, miangsammena ne ti lei le bam le bui. Sam ai song leng king a ne rei lei le bam le bui. So nangnui haimena ne king aibe ze, misui de lei, ze nangnui lu tew lei kacheube ze, anui ne num lei. Aide anui gu benefit hang ne rang ku ma lei. Kane, nangnui haimena, anui follow tew mak dau lakbe ziegene ngka rangkeu dibe leine ze, seu gai lume leine. Seube run mak ge practical ge gu kai ke lei. Zaine, nang tewbe sau ze, nang sikiname, nang kehungme leine chuane anui share tew ke lei, kacheube ze rang ai de lei. Anui gu video lei ze, mâ mak ze, aiso keyibe, ekdom anui gu travelling gu bi zai, ngkau kau bi zai, awareness program bi zai, perbe misongga ze lamui de lei, planning tew ze lamui lei, keyibe video bi zai ne du, anui tâtewbe zai ne du, tew rabe misongga ze lamui lei, kacheube ze, anui zatme, anui kau kaume lei, su rang ai de lei, zaine anui nang karangkeu dibe leine ze, nung ka ne rang gum ze follow tew sing ke lei. Sewai lu ze, ntane pei gabe chang di su lau. Zene follow tew sing ke lei, anui ke chu hung di zai na, hangka ne ke chu ketei ke lei, kacheube ze rang ai de lei. Tuâ sang de lei, anui gu video chube gene, keloibe kechang nangnui ne pie gai beibe ziegene, zaine apau video gene pei ze, misongga ze kime, life changes, kibe pei telui lungge pei tew ra de lei, kacheube anui Zeme Hill Riders lam gene anui as a whole, on behalf of all the Zeme Hill members anui, aige nangnui chu rangchi tau de lei, kacheube ze rang ai da, tuâ da, kelum. Kelum.